¡Fuego! ¡Fuego! ¡Arde! ¡Arde! ¿Dónde? ¿Dónde? ¡En la hoguera! ¡En la hoguera! No cayó nada. ¡Miren! ¡Miren! Viene el fuego, parece que viene desde allá. Tenemos que gritar más fuerte. ¡Fuego! ¡Arde! ¡Arde! ¿Dónde? ¿Dónde? ¡En la hoguera! ¡En la hoguera! ¡Más fuerte! ¡Fuego! ¡Fuego! ¡Arde! ¡Arde! ¿Dónde? ¿Dónde? ¡En la hoguera! ¡En la hoguera! ¡Un aplauso fuerte, niños! No se entiende, más fuerte, fuerte el aplauso. ¿Es magia? Pues magia no.